Thamoy nungda nang hili nangbu nungsiba khongba kanamdi wahay na loina khongbu Likey. hangi nakchana hanjin ni famda nanggi nungshibiri thawai taning ludina khoi thongna wari sing Likey. Rose kilo pa yang kaya ama. Chocolate kilo pa changwa. Jadi biar kili singa mam. Pitok picin tindok tijan dead program yang kilo pa lising ani ho. Valentine Day orang kama kia mungkin pitok picin. Kau balang tu lasing lising ho mari amu. Masih memang kan lagi ho bra. Ujung matam dah. Mesti nunggu nak tahu kan ayah orang makoi singin. Singa lah kau gede yang. Nunggu mungkin tu jibi fangal lor. Udah Valentine Day nunggu an harau nak lusing ada. Single pasangga, ipa mingle laga bandera ko. Likey. nungsiga nanggi wakhanda ai su maudura leire sung tung tung da mang mang makai da su haurak lamali imana visina ai se na ba haurak le imungi misina ai se le shabi pare haire Shamalang nagi shibani amakatani tatokmani ege thamoy se Likey. manjanambu kaidaleige nungsiya tambiro ai se nungsi konjil tarataba koire nangi nungsi Likey. nangi nungsi wahai khudingna thamoygi lainada yaibada ningsingba karisu leite nungsiba namingdo natana loikeri khanbada punsi se pamurag iitanta mangleroi mapokta Likey. Gri ahanba layragana first division, second hand layragana second division, Ado, sublay laydergadi. suklay laydragana fail oiredana. Masidine. Likey. udaba nungsiba kalida ko irihuise nungsi saktam udara linbang hamloi punsi se Janna aigi thamoy na nangi damak na khanjaba nangi thamoy na khanbiyu nangi pukning Likey. 시보, 응? 마시디 가나데 밥 먹고 있을게 얘게. 아마우레. 가나노 시보. 단단 말할까 마미 사미야 머리 털해. 에, 까이노 시보. 나 한게 여름 여머는 봐도 너더러. 마뭐 이게 누빠. Kinom tangzigi. Ako sharbu. 마네, 마자노 빈. Kuino hoy shibu. Likey. Babu jada nungsiba thamoy khanda khanjaba oi dorira thodok se lai bakti bi mapoki oi dorira thodok se lai bakti bi mapoki Likey. Nuja amma layrammi aigi thamoy da lachai Madi aigi shanoni aina magi manjani Mabu urubada aigi thamoy se ithak irang hawi Likey. liksinadana usinadana laithokpadi aidi aroiko dungdi nuksijai phongba sungamde inakta changba fao kiri banido aina khandok ang yeng
likey,